ija. Motero Your Excellency, mabweranso masana ano kutsogolera mtundu wa Malawi kuti pamwambo uno umene tikuperekeza thupi la former First Lady Madam Shamil Dzimbiri mukozanso kutitsogolera motero. Mwachimenechi Your Excellency, mwambo uno sukhala wautali kwenikweni popeza gawo lalikulu la mwambo uno ndi mbali ziwiri. Gawo loyamba ndilo zolankhula, komanso tidzakhale ndi gawo la nsembe, ndipo misa imene idzakhala pano Your Excellency amene akutsogolera ndiyo Archdiocese ya Lilongwe, ndipo mwini wake amene ndiye mtsogoleri wa diocese imeneyi ambuye Archiepiscopi His Grace Archbishop George Desmond Tambala, amenenso ndi president wa Episcopal Conference of Malawi, ndi amene adzakhale akutsogolera mwambo wa misa imene ichitike pamalo pano. Monga momwe zimakhalira nthawi zonse tikamayamba mwambo wotere timakhala ndi mapemphero nkumapitiriza, koma popeza pano mwambo wongwa chidule komanso popeza akuluakulu onse ali pano kumbali yakutitsogolera mwambo wa chipembedzo, pemphero limene likadakhala lotsegulira mwambowu tilisungira kuti ambuye pamene adzatitsogolera mwambo tidzapempheranso nthawi yomweyo. Mwachimenechi Your Excellency, pakali pano tikulowa mu gawo kuyambiratu gawo la zolankhula, kotero ndiwapemphe iwo amene ayimira banja kuti abwere kutsogolo kuno kuti akoza kupereka madando awo. Pepani kwambiri Your Excellency. Zikomo kwambiri, ulemu kwa onse amene ulemu kuyenera kuwafikira, komanso ampingo. Ine ndayima pano kuyimirira abanja. Nkhani iyi ndiyoti ifeyo akubanja mawu ambiri tilibe, chifukwa zinthu zatigwera mmene sitimayembekezerera. Pempho langa ndilongopempha kuti ife tonse Amalawi mutithandize kukhala nafe mapemphero kupempherera mzimu wa mayi athuwa kuti ukalandiridwe bwinobwino. Chimene anapemphako china mayi athuwa ndichoti tiyenera tiakumbukire ntchito zabwino zimene anagwira mu dziko munomo. Tikafika pamenepo mutiyikiza mapemphero mpaka tikafike kumuzi umene tikagoneke mayi athu. Zikomo. Pepani kwambiri abambo Ben Mankhamba. Afumu ndiye satsopano ayandikirapo popeza ndi amene anena kuyambira, komabe popeza nthawi imene anasadayandikire kwenikweni, koma ndikhulupirira tsopano afika. Ndipemphe afumu kuti akhoza kuyandikira tsopano kuti nawonso apereke madando awo. Tiapemphe afumu. Chabwino, popeza mwambo ukupitirira, amfumu ngati atakhalapo ndikuti ndiwasungira kuti iwo adzayankhula chakumapeto pamene tidzakhala tili kunyamuka kuchoka pamalo pano. Mwachimenechi Your Excellency, ndumba wonse wa maliro mundilole kuti timve kulira madando oyamba a mtsogoleri wa dziko, popeza madando enanso akachitika mawa pamene tikakhala tikuyika thupi la mayi wathu m'manda muja. Pakali pano mwachimenechi Your Excellency, ndumba wonse wa maliro ndikuti m'manda muja. Pakali pano mwachimenechi Your Excellency, ndumba wonse wa maliro ndikudandaulireni kuti ndipemphe iwo amene ayankhule m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwowa ndiwo anduna olemekezeka a Richard Chimwendo Banda MP. Iwowa ndi anduna amaboma ang'ono, chikhalidwe komanso umodzi. Pepani kwambiri Your Excellency, pepani kwambiri anduna. Pepani kwambiri Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President wa dziko lino la Malawi. Pepani my First Lady my Monica Chakwera. Pepani
former president wa dziko lino Malawi, Your Excellency Dr. Bakili Muluzi. Pepaninso former president wa dziko lino Malawi, Madam Dr. Joyce Banda, komanso former chief justice wa dziko lino. Pepani akubanja la Shaniru Dzimbiri, ana nonse amene muli pano. Pepani inu aspika nyumba ya malamulo, Madam Catherine Kotanhala. Pepani Madam Colleen Zamba, nduna za boma zonse muli pano. Pepani iso aphungu a nyumba ya malamulo. Pepani Archbishop Tambala komanso ndi mpingo onse. Pepani Madam Patel, president wa chipani cha UDF, komanso Honorable Atupele Muluzi. Pepani azipani zonse kuphatikizapo Malawi Congress Party, UTM, ndi zipani zonse zimene mabwera pano. Ndayima pano mwachisoni malo mwa president a dziko lino la Malawi. A president ndokhudzika, monga mukudziwa kuti dziko lonse likulira munyengo iyi, ndi nthawi yomvetsa chisoni, nthawi yowawa imene tonse tikuyang'ana kwa Ambuye. Koma kubwera kwa president masana wano akulira kwambiri, pambali polira vice president wa dziko la Malawi, tatayaso anthu ofunikira kwambiri mdziko muno. Mmodzi mwa iwo ndi former first lady Madam Patricia Dzimbiri. Iwo atu anatumikira dziko lino modzipereka kwambiri. Ngati first lady wa dziko la Malawi anakhazikitsa kwambiri chidwi chawo kuteteza ana ang'ono kuti apitirize sukulu. Anatukulanso miyoyo ya amayi dziko lonse lino la Malawi. Madam Patricia Dzimbiri sanalekeze pomwepo, atapuma pa ntchito ya former first lady anakhalanso phungu wa nyumba ya malamulo, ndipo anapitiriza kugwira ntchito yawo yotumikira dziko la Malawi modzipereka komanso moopa Mulungu. Mene amatisiya chifukwa cha ngozi imene atigwera mdziko muno, atisiya akutumikirabe dziko la Malawi. Sanasiye kukhala patsogolo kuonetsetsa kuti ayike chidwi kutumikira dziko la Malawi. A president wathu ndokhudzika kwambiri chifukwa ntchito zawo zinali ndi chidwi chofuna kupitisa patsogolo chitukuko cha dziko la Malawi. A president ndosweka mtima, koma kupitiriza kupemphera kuti mkubanja tilimbe mtima kuti munyengo imene Mulungu atikute tonse. Pepani kwambiri nonse, zikomo. Pepani kwambiri olemekezeka a Richard Chimwendo Banda, makamaka chifukwa cha mawu akulira kwa mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Popeza pamalo pano pala akuluakulu osiyanasiyana amene ndondomeko ya maulemu kuti tifikitse mosemo, ndithokoze kwambiri kuti anduna ayesetsa kuchita gawo la chilongosoko chimenecho, ndipo mutilezerabe mtima ngati sitikwanitsa kutchula ponse monga mmene kukufunikira, popeza nthawi zina monga mmene zachitikiramu zativuta ndithu. Komabe landirani maulemu ponsepo, tilezereni mtima sidala ayi. Pakali pano Your Excellency, pamene tafika patsopano magawo ena tifotokozere kumapeto kuno, koma mundilole mwaulemu kuti tsopano tilowe mu gawo la misa. Ndipo monga ndinafotokozera kale, iwo amene atitsogolere ndi wa Ambuye Archiepiscopi, Ambuye His Grace the Most Reverend Archbishop George Desmond Tambala, kutsogolera mpingo wonse umene wasonkhana pano, komanso amalawi wonse kumbali ya chipembedzo. Ambuye Archiepiscopi, nthawi yanu. Your Excellency sir. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, nthawi ine yovuta pamene tasweka mtima, pamene tikuperekeza amayi wathu. Pano tifuna kuti tipemphe madalitso komanso chifundo cha Mulungu, chikondi cha Mulungu pa mayi athu amene ali mwini moyo, kuti awalandire ndithu, awafungatire, akhale nawo pamodzi mayiwa. Ndiye tiyeni tonse tilumikizane ndi mtima umodzi popemphera
potonthozanso banja lonse la amayi Patricia Shani Zimbiri kuti nawonso amene atsala mdziko lino atetezedwe, athandizidwe ndi chithandizo chomwecho cha Mulungu, atonthozedwe. Nimafuna kuti ningonena chinthu chimodzi, kuti mwina mudabwa kuti akwaya kuimba nyimbo ng'oma komanso pena pake mosangalala. Ife akatolika sitimachita zimenezi pamaliro, koma pali ndithu umboni oti mayiwa anapempha kuti mukamadza kandiperekeza izakhale celebration of life. Ndiye ife tikufunanso kulemekeza cholinga chimenechi. Ndiye akwaya athu azimba pena mona ngati akuvina, koma mayiwa analinso memba wa akwaya, amavina nawo limodzi, amasanga limodzi. Ndiye akufuna kuperekeza mzawo amene amayimba naye kwayala, komanso monga adanenera kuti moyo wawo tuchite celebrate pena pake, tili pa chisoni zona, koma kuti tiwaperekezenso pena pake mwachimwemwe. Ndiye abale ndi alongo, misa athu ikhala chidule, zina ndi zina simene sititalikitsa mmene timachitira pa misa. Ndiye tiyeni tsono tonse tilape machimo athu kuti tipereke nsembe ya misayi tini mitima yoyera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigonara, anjelo ndoyera onse, ndinu nomwe abale kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Tipemphere. Ambuye tionetseni mphamvu yayikulu ya ubwino wanu, kuti pamene tikulira m'bale wathu mayi Patricia Zimbiri, amene mwamutenga ndi imfa ya dzidzidzi kuchoka pakati pathu, tikhale ndi chiyembekezo chakuti alikale m'gulu la oyera anu mpaka muyaya. Mwa Mwana Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera,
tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu a m'buku loyera. Mawu a mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, thupi limene timakhalamo pansi pano lili ngati msasa chabe, koma tikudziwa kuti msasawu ukazapasuka tidzakhala ndi nyumba ina imene Mulungu adatikonzera kumwamba. Nyumbayo ndiyosamangidwa ndi manja a anthu, ndipo ndi yamuyaya. N'chifukwa chake timalimba mtima masiku onse, ndipo tikudziwa kuti nthawi yonse pamene tikukhala m'thupi ngati kwathu, ndiye kuti tili kutali ndi Ambuye, pakuti timatsata chikhulupiriro osati zopenya ndi maso. Ndithu tikulimba mtima, ndipo makamaka tikadakonda kutuluka m'thupi lathu lino ndi kukakhala kwa Ambuye. N'chifukwa chake ngakhale tikhalebe kuno kapena tikakhale kwa Ambuye, timayesesa kuwakondweresa Ambuyewo, pakuti tonsefe tiyenera kukayimira poyera pamaso pa Mkhristu kuti atiweruze. Kumeneko aliyense azalandira zomuyenerera molingana ndi zimene adachita pansi pano, zabwino kapena zoyipa. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu, titokoze. Nyimbo namba 56. Nditsagwira ntchito lero ndi Mulungu wanga, nditsayenga pamaso pake pa Mulungu wanga, ndifunitsa kukhala bwenzi la Mulungu wanga, ndikuchita kufuna kwake pa Mulungu wanga.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Tizawerenga Mateyu mutu 11 ndime ya 28 mpaka 30. Bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndizakupasani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero muzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzesa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pano tipereka mapemphero athu, sitilalika malaliko. Mawu athu alero atiuza kuti ndine wofatsa ndi woleka mtima. Ndi mtima omwe umene tinaona mwa mayi athu Mayi Patricia Shanil Zimbiri. Mtima wofatsa ndi wodzichepetsa. Ndiye tonse pano amene akonzekera mapemphero tiyambe tsopano kupereka mapemphero athu kuwafunira kuti Mulungu apatse kusa kosatha. Tukupempha Mulungu wathu pamoja kupempherera mzimu wa mayi wathu Shanil Muluzi. Tukupempha chifundo chanu ndikukoma mtima kwanu kupereka ine. Ndiponso ife amene tikukhala kudziko lino lapansi tikhale anthu amene tikagwire mtanda wanu umene inu mutalakula kuti kwatha, kusonyeza kuti palibe chimene ife tingachichite. Kotero ife tikukira mapemphero athu kwa inu Yesu Khristu. Just do the other prayers. Kuti panthawi yaisali Mulungu apatse mzimu woyera upewesa mitima yawo, makamaka kuwadziwitsa kuti imfa simathera zonse koma chiyambi cha moyo wina, ndipo kuti mayi wathu tikakumana nawo tikachoka moyo uno. Tikupemphani. Tipempherere onse amene adatisiya akukhulupirira Mulungu, kuti Mulungu yemweyo awalandire mu ufumu wake. Tikupemphani. Tipempherere banja lonse losiyidwa, abale, abwenzi, kuti nawonso alimbitsidwe mchikhulupiriro, pozindikira kuti imfa simathero azonse koma chiyambi cha moyo wina. Tikupemphani. Mulungu Atate athu, mverani mapemphero athuwa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ndikukwera kuti nditsipeleke, tiyende mwaulemu kwa Mulungu.
Nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Ambuye alandire nsembe m'manja mwanu kuti tamande ndi kulemekeza dzina lake ndipo ikhale yapindu kwa Ndinoyera da Ambuye kasupe wagwera konse tapota nanu tsono tumizani mzimu wanu woyera kuti utsike ngati mame pa mphatso zathu zino ndi kuziyeretsa kuti zisanduke thupi ndi magazi a Ambuye athu Yesu Khristu. Pa nthawi imene iye adaperekedwa mwa ufulu wake adavomera masautso ake adatenga buledi nakuthokozani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatha kudya adatenga chikho nakuthokozaninso ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire.
misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira imfa ndi kuuka kwake, tikupereka kwa inu buledi wa moyo ndi chikho cha chipulumutso, ndipo tikuthokozani kuti mudatiyesa oyenera kufika pamaso pano ndi kutumikirani. Tikupemphani modzichepetsa kuti polandira thupi ndi magazi a Khristu, Mzimu Woyera atisonkhanitse ndi kutisandutsa amodzi. Mukumbukira Ambuye mbumba yanu yobalalika pa dziko lonse lapansi, ndipo mumvetse chikondi chake pake penipeni, limodzi ndi Francis Papa wathu, George Archiepiscopi wathu, Vincent mthandizi wake ndi ansembe onse. Mukumbukire mtumiki wanu Patricia, amene mwamuyitana kuti asiye dziko lapansi ndi kubwerera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene mwamfananitsa ndi mwana wanu mu imfa yake, mulole kuti adzafanefane nayenso mkuuka kwake kwa akufa. Mukumbukire sabera athu amene adagona ali ndi chiyembekezo cha kuuka kwa akufa. Ndonse omwe adamwera mchifundo chanu, alandireni mkuwala kwa nkhope yanu. Tapota nanu mchite ife chifundo, kuti pamodzi ndi Virgo Maria amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, ndiponso apostolo odala ndi oyera onse amene adakumira inu pansi pano mibado ndi mibado, nafenso tikali oyenera kulandira nawo moyo osatha ndi kuyamikani ndi kutamandani kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu. Kudzera mwa iye, pamodzi naye mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere wanga ndi kupatsani
musayang'ane machimo athu.
Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, tikupemphani mulole kuti mtumiki wanu Patricia Shanil Zimbiri, amene wasamuka mdziko lino kudzera mu nsembeyi, mumuyeretse ndi kummasula ku tchimo, kuti choncho alandire chisangalalo chosatha chakuuka kwa akufa. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye musanzenge mlandu mwana wanuyu, chifukwa pamaso panu paliberetu munthu wolungama ngati inu nomwe simukhululukira machimo ake. Tsono pogamula mlandu wake tapota nanu musamupsinje amene tikumuchitira mapemphero akumvera kwathuyu, koma muthandize ndi chaulere chanu kuti alewe chilango chakulipsira kwanu, popeza nthawi adakali moyo anali ndi chizindikiro cha Utatu Woyera, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka, pamene mudzabwera kudzaweruza dziko ndi moto. Ndikunjenjemera ndi kuchita mantha poganiza mlandu ukudza ndi ukali wanu, pamene mlengalenga ndi dziko zidzagwedezeka. Ndi la ukali tsiku lija, ndi tsiku la tsoka ndi mavuto, tsiku lalikulu ndi lowawa kwambiri, pamene mudzabwera kudzaweruza dziko ndi moto. Ambuye muwapatse kuusa kosatha. Ndipulumutseni Ambuye ku imfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka, pamene Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Atate athu muli mmwamba, monga kumwamba choncho pansi pano, mutipatse lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye m'chinyengo, koma mutiwuze kwa zoyipa. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye m'chinyengo, koma mutiwuze kwa zoyipa. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye m'chinyengo, koma mutiwuze kwa zoyipa. Dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye m'chinyengo, koma mutiwuze kwa zoyipa. Khomo la Jahena, Pulumutsani mzimu wanu Ambuye. awuse ndi mtendere. Ambuye mumvere mapemphero anga, Kulira kwanga kumveke kwanu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi inu. Mulungu wathu, kuchita chisoni ndi kukhululuka ndi khalidwe lanu, tikupemphani tapemba kuti mzimu wa mwana wanuyu Patricia Shanil, umene mwaulamula kuti usiye dziko lino lapansi, musaupereke m'manja mwa adani kapena kuuyiwala kotheratu, koma mulamule angelo anu oyera kuti aulandire ndi kupita nawo kwanu ku paradizo, kuti iye amene anakhulupirira ndi kumvera inu asamve zowawa za ku Jahena, koma apezedi zisangalalo za moyo wosatha, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Zikomo kwambiri olemekezeka Ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala kuchokera kuja ku Archdiocese ya Lilongwe, imene yatsogolera mwambo umenewu.
ndipo ambuye Archiepiscopo olemekezeka amagwira ntchito ndi akuluakulu yawa Reverend Father Frank Piri, Reverend Father Joseph Sikwese, Reverend Father Henderson Kubasa, komanso Very Reverend Father Valeriano Mtseka amene ndi Secretary General a Episcopal Conference Malawi muno. Your Excellency, pamene tafika apa ndipo pa mtsiriziro pamwambo wa misa imene tinali nayo ngati mbali imodzi yakutsimikizira kuperekeza maliro amayi wathu Shanil Dzimbiri amene iwowa anali maliro omaliza mu chigawo chimene chikumbali yakuperekeza kuyambira mauja monga munatumira olemekezeka nduna a Moses Kunkuyu ndi nduna zingapo zimene zinagwira ntchito pano kuperekeza Keno Owen Sambalopa, Major Wells Aidini, Major Florence Seremani, komanso Commissioner Assistant Commissioner of Police Lucas Kapeni, Inspector Chisomo Chimaneni, komanso abambo Daniel Kanyemba amene adali zachipatala. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso Madam Monica Chakwera, Your Excellency Dr. Bakiri Muluzi, former President of the Republic of Malawi, and members of the bereaved family, Your Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and my Lord Chief Justice Richard Banda, ACC retired, Right Honorable Speaker, Madam Catherine Gotani Hara, olemekezeka Richard Chimwendo Banda, MP, nduna ya local government, unit and culture, amene somanalankula mmalo mwa His Excellency the State President, nduna zonse za boma, Madam SPC, Honorable Patel, a President IUDF, a Regional Chair, a Chipani cha Malawi Congress, Honorable Chirondola, a Deputy Secretary General, olemekezeka a Gerard Kazembe, olemekezeka a Newton Kambala, komanso olemekezeka Felix Njawala, amene ndi Publicity Secretary UTM, Honorable Bright Kawaga, akuluakulu amenewa akuyimira chipani cha UTM ndi akuluakulu onse UTM amene muli pano, Honorable Dalitso Kabambe kuchokera kuja ku chipani cha DPP, komanso akuluakulu onse amene mwabwera nawo pamodzi, former Speaker Right Honorable Louis Chimango, komanso potengera chilongosoko cha maliro a tsiku la lero molinganizana ndi kuti tinali ndi mwambo wa chisilikali satchulidwa kwambiri pa protocol molinganizana ndi momwe zikhalira, koma apa mundilole Madam IG komanso former IG abambo Akachama, komanso the MDF Chief of Staff ndi akuluakulu onse amene muli pano. Monga ndinafotokozera kale, Your Excellency, pamene tafika apa tsopano atatha kutitsogolera ambuye ake Episcopi ndi akuluakulu onse, tafika pa mtsiriziro wa mwambo operekeza mayi wathu a former First Lady amayi Shanil Dzimbiri. Ndondomeko yakutuluka pano iyende motere, ndipo mwachimenechi ndipemphe kuti galimoto yonyamula maliro imene itenge maliro iyambe kubwera munomo, muipatse mpata ngati nkutheka zikomo kwambiri COP kuti mulikale pomwepo, ndipo tiyende motere kuti mfumu yathu thupi la mayi wathu ndi limene lidzayambe kutuluka muno, ndipo kenaka mwaulemu tidzapempha olemekezeka former President His Excellency Dr. Bakiri Muluzi, komanso olemekezeka atupere Muluzi ndi onse akubanja, komanso ambuye ake olemekezeka ambuye ake Episcopi ndi akuluakulu onse amene atsogolera nawo chipembedzo kuti adzakhala nawo so mugawo limenero. A former President Dr. Bakiri Muluzi, olemekezeka atupere Muluzi ndi akuluakulu onse akubanjako ndi olemekezeka Archiepiscopi mudzakhala nawo mugawo limenero. Akadzatuluka akuluakulu amenewa ndilengeze kunena kuti His Excellency the State President Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso amayi wathu mayi wafuko Her Excellency Madam Monica Chakwera ndi amene adzakhalenso
akutuluka akadzatuluka the former president Dr. Bakili Muluzi. Akadzatuluka president yathu olemekezeka president yathu ndi amayi athu amayi afuko tidzapempha olemekezeka Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi my Lord Chief Justice Richard Banda retired kuti iwo aso adzatuluka, ndipo kenaka tidzapempha a speaker komanso akuluakulu onse aboma iwowa ndi onduna komanso Madam SPC, ndipo kenaka mwaulemu ndi pamene tidzatuluka tonse. Your Excellency, pakali pano tsopano iwo amene ayambe kutuluka ndilo thupi la mfumu yathu Madam Shanil Dzimbiri, ndipo tiwapemphe anzathu asilikali kuti abwere achite chilongosoko chimenechi. Ndingobwerezanso popeza mtundu wa Malawi kudziwa kale, komabe ningobwereza kuti chidakomera mtsogoleri wa dziko lino kuti former First Lady Madam Shanil Dzimbiri ayikidwe ndi ndondomeko ya chisilikali. Chimenechi chidakomera President motero, ndi chifukwa chake tikuona asilikali agulu la nkhondo la dziko lino la Malawi MDF ali kutsogolera mu gawo limeneli mwa njira ngati imeneyi. Ndipo popeza chidakomera President kuti akayikidwa burial with full military honors, ndiye kuti ngakhalenso mawa asilikali amenewa akagwiranso ntchito yomweyi kuja ku Balaka. Your Excellency, pepani ndikupemphenibe kuti muyimirire ngati nkutheka. Pepani Your Excellency. Ndinyamuka ndibwelela kwa Atate, ndikopeta kuti ndikapeze moyo. Ndinyamuka ndibwelela kwa Atate, ndikopeta kuti ndikapeze moyo. Ndedzasiya bale yanga, ndedzasiya so akwila ntchito ndibwelela kwa Atate, ndedzasiya so anzanga, ndedzasiya so akula mpingo ndibwelela kwa Atate, ndinyamuka kwa Atate kutendeka ndibwelela kwa Atate kutendeka ndikapeze moyo. Ndedzasiya ana anga, ndedzasiya so abale yanga ndibwelela. Serikali yaja tsopano kupereka ulemu kuti achoke ndipo mwambo upitilire. Tsopano tikuona nkhata ya maluwa imene wanyamula serikali tsopano ilowetsanso galimoto mmenemu kwinaku akwaya akuimba nyimbo mwambo wochititsa chisoni, koma monga alalikira alaliki zonsezi tizike manja mwa mwini wake Mulungu. Ndipo fotokozaponso kuti Mai Patricia Shanil Dzimbiri amatumikiranso ku mpingo kwambiri, monga tamvera anali oyimba mukwaya komanso ankatumikira ku wailesi ya Radio Maria Malawi, kupatulanso utumiki wosiyanasiyana umene ankachita mu mpingo, koma iwowanso adakhalapo phungu wa nyumba ya malamulo kuzambwe mboma la Balaka,
kumene ankatumikiranso anthu kumeneko ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo. kumatuluka nawo pamodzi Ndipo tu ambuye ake episkopi ndi akuluakulu nthawi ina iliyonse galimoto imeneyi ikhale ikuchoka pa malo pano, ndipo tu ndipo mene anafotokozera dongosolo amene ayambe kuchoka pa malo pano ndi amene anali president wa dziko lino Dr. Bakili Muluzi limodzi ndi akubanja. Iwowa akhala pambuyo pa galimoto imene yanyamula thupi la malemu Patricia Chanel Dzimbiri. Nde ndikuona galimoto imeneyi tsopano yayamba kuyenda pang'ono kutuluka kuno kumpanda wa ku nyumba ya chisoni ya Sunset ku Kanengo. Ndipo nthawi ino Dr. Bakili Muluzi amene anali president wa dziko lino kumbuyoko nawonso tsopano akupita kuti akakwere galimoto, ndipo akutsanzikana ndi Archbishop George Desmond Tambala komanso akuluakulu ena osiyanasiyana. Ndipo tsopano akulowa galimoto nawonso akubanja akhale akutuluka limodzi nawo. Ndipo tu ikatuluka galimoto imeneyi amenenso atuluke ndi Dr. Joyce Banda amenenso anali president wa dziko lino pamodzi ndi Chief Justice Richard Banda SC retired, nawonso akhale akuchoka pa malo pano. Mwambo wa chisoni chifukwanso malemu Patricia Chanel Dzimbiri anali mulangizi wa amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Choncho anali nawo limodzi pa ulendo umene unathera mu ngozi yombesa chisoni kwambiri. Choncho pakali pano amene akutuluka tsopano ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi Madam Monica Chakwera ndi nawonso a president tsopano kutsanzikana ndi Archbishop George Desmond Tambala. Ndipo tsopano akuyenda ndithu kutuluka kuno kumpanda kuti akakwere galimoto kunjako, ndipo akutsagana ndi Dr. Joyce Banda amene analinso president wa dziko lino kumbuyoku. Ndipo tu nawonso akuluakulu onse amene anafika ku mwambo umenewu tsopano akutuluka kuti mwambo wonse woperekeza thupi la malemu Patricia Chanel Dzimbiri wathera pamenepa. Ndi ifenso kulutsa kwathu tilekezere pamenepa, ndipo malo mwa anzanga onse ine Raymond Kataika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba yathu yolutsira mawu ku Chichiri komanso ku Kwacha mu mzinda wa Blantyre. Pepani nonse.
Patricia Dzimbiri was born on 25 September 1964. She was First Lady of Malawi and then wife of former President Bakili Muluzi. Her parents, David and Sylvia Fugulani, were from Chimpigizo village in traditional authority in Samala in Balaka district. Although the couple had been married in 1987, and when Muluzi was running for presidency, she lived secretly and out of the public eye. After Bakili Muluzi became president in 1994, she lived in a presidential residence near Zomba. She made her first public appearance a day before the couple's second wedding. She had 5 children with Bakili Muluzi, twins Karuchi and Edina, born in 1988, followed by Zake, born in 1989, and then Luce, born in 1990. Finally, with Tiamike, born in 1992. She was married to Muluzi in 1987 and became his second wife. She was a school teacher. Dzimbiri represented Balaka West in the National Assembly of Malawi from 2014 to 2019. On 10 June 2024, Dzimbiri was among the 10 people who disappeared after an aircraft carrying Vice President Saulos Chilima disappeared from the radar in Chikangawa Forest Reserve while on their way to attend a funeral of former government minister Ralph Kasambara, prompting a search and rescue operation. Their aircraft was found to have crashed the next day, with authorities confirming the deaths of Dzimbiri and everyone else on board. May her soul rest in eternal peace. Senti mati kwa zetu